Joshua bung 10. Amorte zoh ahi uh. Huan hichi ahong hi a, Jerusalem kumpipa Adoni-Zedek in Joshua in Ai khua a la a, a hihse gawp dimdem a, Jeriko khua leh a kumpipa a hihsiat bangin Ai khua leh a kumpipa leng a hihse gawp a. Gibeon miten Israel toh lemna bawlin a lak uah a teng sam uh chih a zakin a lau ta mahmah hi. Gibeon khua bel lianpi kumpipa khopite laka khat banga lian ahi. Ai khua sanga lian zaw leh a mite leng hat tak ahih ziak un a lau mahmah uhi. Huaiziakin Jerusalem kumpipa Adoni-Zedek in Hebron kumpipa Hoham, Jarmuth kumpipa Piram, Lakish kumpipa Jephia leh Eglon kumpipa Debir kiangah, Hong pai unla, hong panpih un, Gibeon i va dou ding uh, Joshua leh Israel suante toh lemna a bawl ngal ua, chiin a thukhak hi. Amor kumpipa ngate, Jerusalem kumpipa, Hebron kumpipa, Jarmuth kumpipa, Lakish kumpipa leh Eglon kumpipa a kikhawm ua, a sepaihte tengteng uh toh a thoutou ua, Gibeon khua zawnah giahphual satin a dou ta uhi. Gibeon ten Joshua ngetna. Gibeon ten Gilgal giahphuala om Joshua kiangah mi a sawl ua, Na sikhate hon nuse ken, kintakin ka kiang uah hong tou in, hong panpih inla, hong hondam in. Singtang gama teng Amor kumpipate kou hong dou dingin a kikhawm uh, chiin a va hilh uhi. Joshua leh a kianga gal dou thei mi tengteng, mi hat hangsan tengteng Gilgal apan hoh touin Toupa Joshua kiangah, Amaute lau het ken, na khutah ka hon pe khinta ahi. A lak ua mi kuamah na ma ah a ding zou kei ding uh, a chi hi. Huaiziakin Joshua in amaute a dou guih a, zan khuain Gilgal apan ana hohtou sa ahi. Toupan Israelte ma ah amaute a hihbuai gawp ta a, Gibeon ah tampi a that a, Beth-horon zottouhna lampi ah a delh a, Azekah leh Makkedah khopha in a that hi. Huan hichi ahong hi a, Israel ma ah a tai kek ua, Beth-horon apan a paisukna muna om lai un Toupan van apan gial lianpipi a tung uah Azekah khopha in a kesak a, a si uhi. Israel suanten namsau a satlup sang un gial denlup a tamzaw hi. Toupan Amorte Israel suante piak niin Joshua in Toupa kiangah thu a gen a, Israel mitmuhin, Ni Gibeon khotung ah a ding nilouh in kha nang leng Aijalon phaizang ah om nilouh in, a chi hi. Miten a melmate uh tunga phu a lak masiah uh ni a ding kinken a, kha leng a om nilouh hi. Huai thu Jasher laibu a gelh in hilou hia? Huchiin vanlai ah ni a om nilouh a, ni khat sung vengveng tum thu a ngaihtuah kei hi. Ni khat sung vengveng tum thu a ngaihtuah kei hi. Toupan huchibang mihing aw a ngaihkhiak ni, ama in a om ngei kei a, a nungin leng a om ngei kei. Toupan lah Israelte a doupih ngal a, Joshua leh Israelte giahphual uh Gilgal ah a kik nawn vek uhi. Joshua in Amor kumpipate nga a man, huai kumpipa ngate a taimang ua, Makkedah kokhuk ah a kibu hi. Makkedah kokhuk a kibu kumpipa ngate muh ahi uh, chiin Joshua hilhin a om hi. Joshua in kokhuk kam suang lianpi khukin sin unla, vengmite leng omsak un. Noute bel om kei unla, na melmate uh delh unla, a nungdalte that unla, a khua himhim uah lutsak kei un. Toupa na Pathian un na khut uah amau hon pe ta ngal a, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, Joshua leh Israel suanten a that beh khit ua, kulh bangpi nei khuate a omlaite a tailut khit un, mi tengteng Joshua kiangah Makkedah ah galmuang takin hong kik nawn ua, Israel suante demin kuamah in lei a lok ngam kei uh. Joshua in kokhuk kam hong unla, kokhuk apan ka kiangah kumpipa ngate hon kaikhia un, a chi hi. Huchibangin ahi ua, kumpipa ngate, Jerusalem kumpipa, Hebron Hebron kumpipa, Jarmuth kumpipa, Lakish kumpipa leh Eglon kumpipa kokhuk apan a kiangah a hon pi khia uhi. Huan hichi ahong hi a, kumpipate Joshua kianga a hon pi tak un Joshua in Israel tengteng a samkhawm a, amah toh kuan galdou thei mite laka a heutute kiangah, hong pai nai unla, hiai kumpipate ngawng sik un, a chi hi. Huchiin a hong pai nai ua, a ngawng uh a hon sik sak uhi. Joshua in a kiang uah, lau kei unla, lunglel sam kei un, hat tak leh hangsan takin om un, na dou uh na melma tengteng tungah Toupa hichibangin a hih ding, a chi hi. Huai khitin Joshua in amau a sat zan a, a that a, singdawn ah a khai a, nitaklam tanin singdawn ah a kikhai lai uhi. Huan hichi ahong hi a, nitum kuanin Joshua in thu a pia, singdawn apan a la khia a, a kibukna kokhuk uah a pailut ua, a kokhuk kam suang lianpiin a sin ua, tuni tanin leng a om lai hi. Joshua in Amorte gam a lak beh lai. Joshua in huai niin Makkedah khua a la a, a kumpipa uh tanin namsauin a lok a, huai khua a om tengteng a sat lum vek a, khat lel leng hawi a nei kei. Jeriko kumpipa tunga a hih mah bangin Makkedah kumpipa tungah leng a hihta hi. Joshua Israel tengteng toh Makkedah apan Libnah ah a pai ua, Libnah khua a dou uhi. Toupan huai khua kumpipa tanin Israelte khutah a pia hi. Huai khua douin a sunga om tengteng a that vek hi. A sunga om mi khat mah leng a hing hawi a nei kei. Jeriko kumpipa tunga a hih mah bangin Jeriko a kumpipa tungah a hih hi. Joshua Israel tengteng toh Libnah apan Lakish ah a pai ua, panmun khohin sual uhi. Toupan Lakish khua Israelte khutah a pia a, a ni nih niin a la ua, huai khua douin a sunga om tengteng namsauin a that vek ua, Libnah khote tungah a hih bangin a hihta uhi. Bezer kumpipa Horam Lakish khua panpih dingin a hoh a kuantou a, Joshua in amah leh a heute nangawn khat leng a hawi louin a that gam vek hi. Joshua Israel tengteng toh Lakish apan Eglon ah a pai ua, panmun a khoh ua, a dou uhi. Huai niin a la ua, huai ni mahin huai khua douin a sunga om tengteng namsauin a that bei sipsip hi. Lakish kho tungah a hih bangin a hihta hi. Joshua Israelte tengteng toh Eglon apan Hebron ah a pai ua, a dou uhi. A la ua, huai khua a kumpipa, a khopel tengteng leh a sunga om tengteng namsau a douin a that vek ua, Eglon kho tunga a hih bangin khat mah leng hing hawi a nei kei uhi. A khua nangawn hihse vekin a sunga om tengteng a that bei sipsip hi. Joshua leh Israel tengteng Debir ah a kihei nawn ua, a dou ua, huai khua a kumpipa leh a khopel tengteng a la ua, namsauin a dou ua, a sunga om tengteng a that bei sipsip ua, khat mah leng a hawi a nei kei uh. Hebron khotung leh Debir khua leh a kumpipa uh tunga a hih bangin a hihta hi. Huchiin Joshua in a gam pumpi, tang gamte, simlama phaizang leh mual gamte hihse vekin a kumpipa tengteng uh a that vek a, khat mah leng hing hawi a nei kei hi. Toupan Israelte Pathian thupiak bangin a nak thei peuhmah a hihchimit vek hi. Joshua in Kadesh Barnea apan Gaza phain Goshen gam tengteng toh Gibeon phain a hihse vek hi. Huai kumpipate tengteng leh a gam uh Toupa Israelte Pathian in Israelte a doupih ziakin Joshua in hun khat a lak vek ahi uh, hun khata a lak vek ahi uhi. Joshua leh Israel tengteng a giahphual Gilgal ah a kik nawn vek uhi.